Genghis Khan, dari padang rumput ke Empayar Dunia Bab 1. Padang rumput yang liar, angin padang rumput Mongolia, berhembus kencang, menyapu permukaan bumi yang luas tanpa batas. Langit biru terbentang tanpa awan, seakan menyatu dengan bumi di kaki langit. Di tengah hamparan itu, kuda-kuda berlari bebas, sementara gerombolan burung pemangsa melayang tinggi di udara. Inilah tanah kelahiran Temujin, seorang anak kecil yang kelak dikenali dunia sebagai Genghis Khan. Di Ger itu kemah bulat tradisional Mongol, suara tangisan bayi, bercampur dengan lantunan nyanyian ibunya, Hoelun. Dia mendakap Temujin kecil erat-erat, sedangkan Yesugei, ayahnya yang gagah, baru pulang dari perburuan bersama suku mereka, Borjigin. Wajah Yesugei keras, matanya tajam, rambut panjangnya ditiup angin. Kita akan jadikan anak ini seorang pemimpin, bisiknya pada Holun. Dia lahir dengan segumpal darah di tangannya. Itu petanda dia ditakdirkan untuk memimpin. Sejak awal hidupnya, Temujin dibesarkan dalam dunia yang keras. Hidup orang Mongol adalah hidup di atas pelana kuda. Anak-anak belajar menunggang kuda sebelum mereka tahu menulis, mereka belajar memanah sebelum belajar bercakap lancar. Temujin membesar dengan udara dingin yang menusuk tulang, perburuan rusa di hutan, dan pergaduhan kecil antara suku yang berebut padang rumput. Namun kehidupan damai seorang anak tidak lama buatnya. Bab 2. Kanak-kanak yang kehilangan. Ketika Temujin berusia 9 tahun, Yesugei membawa anaknya untuk dijodohkan dengan seorang gadis dari suku Onggirat. Dalam adat Mongol, anak lelaki boleh ditinggalkan di keluarga mertua untuk menguatkan ikatan. Tetapi di perjalanan pulang, Yesugei yang berhenti di sebuah jamuan kaum Tatar, diracun perlahan-lahan. Ketika sampai ke kemah, tubuhnya lemah. Dia sempat memanggil Temujin dan berpesan, "Anakku, jangan biarkan suku ini hancur. Suatu hari engkau akan satukan padang rumput." Lalu dia menghembuskan nafas terakhir. Kematian Yesugei adalah permulaan penderitaan. Tanpa pelindung, suku Borjigin yang dulu setia, segera meninggalkan Hoelun dan anak-anaknya. Mereka dianggap beban tanpa pemimpin. Hoelun berdiri di hadapan kemah yang kosong, menatap padang rumput yang luas. "Kita akan hidup sendiri," katanya dengan suara bergetar. "Walau tanpa sesiapa, kita tetap orang Borjigin." Maka bermulalah hidup yang penuh sengsara. Temujin bersama ibu dan adik-beradiknya terpaksa mencari akar, memetik buah liar, dan kadangkala mencuri ikan dari perangkap suku lain untuk bertahan hidup. Ketika remaja, Temujin pernah ditangkap oleh suku Taichiut yang memusuhi keluarganya. Mereka mengikat lehernya dengan belenggu kayu, menjadikannya tawanan. Namun, pada satu malam gelap, dengan keberanian luar biasa, dia berjaya melarikan diri dengan bantuan seorang pengawal muda yang kasihan padanya. Semua penderitaan itu mengajar Temujin satu perkara. Hanya kekuatan dan kesetiaan yang menentukan hidup mati seseorang di padang rumput. Bab 3. Kesengsaraan dan keazaman. Dalam tahun 2006, mudanya, Temujin mengumpulkan kawan dan sekutu sedikit demi sedikit. Salah seorang sahabat karibnya ialah Jamukha, seorang pemuda dari suku Jadirat. Mereka bersumpah menjadi anda saudara angkat yang setia sehidup semati. "Temujin," kata Jamukha suatu malam di tepi unggun api, "suatu hari nanti, kita akan duduk sama-sama sebagai Khan, menguasai padang rumput ini." Temujin tersenyum. "Ya, Jamukha, tapi ingat, persahabatan hanya utuh bila ada keadilan. Aku mahu membina bangsa Mongol yang tidak lagi berpecah. Namun impian itu tidak mudah. Musuh-musuh berkeliaran, pengkhianatan selalu menanti. Malah, Jamukha yang pernah jadi sahabat, kelak akan jadi musuh terbesarnya." Temujin mula dikenali sebagai pemuda yang berani, cerdas, dan tegas. Dia menolak sistem bangsawan lama Mongol yang hanya mengangkat keturunan kaya. Sebaliknya, dia memberi peluang kepada sesiapa sahaja yang setia dan berbakat, walau orang biasa atau bekas hamba sekalipun. Inilah asas yang akan menjadikan tenteranya unik dan kuat. Bab 4. Bangkit sebagai pemimpin. Dengan sokongan perlahan-lahan dari suku kecil, Temujin mula membentuk pasukan. Mereka bukan sahaja berperang, tetapi juga menetapkan undang-undang. Dia memperkenalkan Yasa, sebuah kode hukum yang menekankan disiplin, kesetiaan, dan keadilan. Lama-kelamaan, semakin banyak suku memilih menyertai Temujin. Mereka melihatnya bukan sekadar anak yatim miskin, tetapi seorang pemimpin yang berani dan adil. Namun, Jamukha, sahabat lamanya, merasa terancam. Hubungan mereka retak, dan akhirnya meletus perang antara kedua belah pihak. Dalam pertempuran sengit di Dalan Balzut, tentara Jamukha yang lebih ramai berjaya mengalahkan Temujin. Ribuan pengikut Temujin dibunuh secara kejam. Walau kalah, Temujin tidak menyerah. Dia melarikan diri bersama pengikut setia. Dalam penderitaan itu, dia menempat tekad yang lebih keras. Dia akan kembali, lebih kuat, lebih bijak. Bab 5. Api Perang Mongol tahun 2021 menjadi saksi kebangkitan Temujin. Dengan strategi bijak,
Dia menewaskan satu demi satu musuhnya. Dia menggunakan taktik baru yang jarang dilihat di padang rumput. Pasukan kecil bergerak pantas, disiplin ketat, komunikasi melalui bendera dan gendang. Tentara Mongol dilatih untuk hidup sederhana, bergerak cepat, dan bertahan dalam keadaan paling sukar. Setiap prajurit memiliki beberapa kuda, membolehkan mereka menukar tunggangan ketika perang. Panah Mongol yang kecil, tetapi kuat, mampu menembus perisai dari jarak jauh. Kemenangan demi kemenangan, mengangkat nama Temujin. Pada tahun 1206, dalam sebuah perhimpunan besar suku-suku Mongol, dia diangkat sebagai Genghis Khan, penguasa sejagat. Dari saat itu, sejarah dunia berubah. Bab 6, penaklukan dunia dengan gelaran baru. Genghis Khan memandang jauh melampaui padang rumput. Pertama, dia menundukkan jiran terdekat, suku-suku padang rumput lain yang masih enggan tunduk. Kemudian dia mengalihkan pandangan ke Cina Utara, dinasti Jin yang kaya raya. Perang melawan Jin memperlihatkan kecerdikan strateginya. Tembok besar yang selama ini dianggap pelindung, ditembus oleh taktik serangan kilat Mongol. Kota demi kota jatuh, dan ketakutan menyebar luas. Setelah itu, Genghis Khan mengarahkan tenteranya ke barat. Khwarizmia, sebuah empayar Islam di Asia Tengah menjadi sasaran. Pada mulanya, Genghis hanya ingin berdagang. Namun, setelah utusannya dibunuh oleh Sultan Khwarezm, amarahnya membara. Jika mereka bunuh duta, itu sama dengan membunuh perdamaian, katanya. Maka aku akan bunuh empayar ini. Maka meletuslah perang dahsyat. Kota-kota seperti Bukhara dan Samarkand hancur lebur. Genghis Khan menunjukkan kepada dunia bahwa tidak ada kuasa yang mampu menghina Mongol tanpa balasan. Dalam setiap penaklukan, dia menggunakan gabungan kekerasan dan psikologi. Keganasan Mongol membuat banyak kota menyerah tanpa perlawanan. Namun bagi yang tunduk dengan patuh, Genghis memberi perlindungan dan membolehkan mereka hidup di bawah sistemnya. Bab 7. Wasiat sang penakluk menjelang usia tua. Genghis Khan sudah membentangkan empayar terluas dalam sejarah dari Laut China hingga ke Laut Kaspia. Namun, hidupnya tidak panjang. Pada tahun 1227, dalam sebuah kampanye melawan kerajaan Sisya, Genghis jatuh sakit dan meninggal dunia. Lokasi makamnya dirahasiakan hingga hari ini, dijaga rahasia oleh orang Mongol. Sebelum wafat, dia berpesan kepada anak-anaknya, jangan biarkan empayar ini berpecah. Satukan darah Mongol. Dunia ini luas, dan masih banyak yang menunggu ditakluk. Selepas kematiannya, anak-anaknya terutama Ogedei, Kublai, dan Hulagu, meneruskan penaklukan. Empayar Mongol akhirnya membentang dari Korea hingga ke Eropa Timur, dari Rusia hingga ke Asia Barat. Namun legasi terbesar Genghis Khan bukan hanya penaklukan, tetapi perubahan dunia. Laluan sutra kembali hidup, budaya dan ilmu berpindah dengan cepat, dan peta dunia tak lagi sama. Penutup, Genghis Khan lahir sebagai Temujin, seorang anak yatim miskin yang dihina. Tetapi dengan keberanian, disiplin, dan visi besar, dia membina empayar terbesar di muka bumi. Dari padang rumput yang liar, dia menggegarkan dunia. Dari penderitaan kecil, dia menyalakan api yang menerangi sejarah. Sehingga hari ini, namanya tetap bergema, kadang dipuja, kadang ditakuti, tetapi tidak pernah dilupakan.